ព្រះរាមាភិបព្រះអង្គទ្រង់ជាងទៅសាសួរភិក្ខុនឹងឯងសរសើរគុណរបស់បាសិកាវិសាខានឹងបានព្រះរាមាភិបព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ថាយថាគាត់ឆ្លប់ប្រទៀនពោឲ្យពោដល់បាសិកាវិសាខាមិនមែនតែក្នុងពេលនេះទេពីមុនក៏ធ្លាប់ដែរភិក្ខុអរតនេះព្រះអង្គព្រះអង្គសំដែងទៀតព្រះអង្គសំដែងណានឹងមានន័យក្នុងបជាដកទៀតសរុចជាដក ជាដកដឹងវែងខ្ញុំកណ្ដាលយកអត្តន័យសំខាន់ព្រោះអត់មានម៉ោងទេនឹងក្នុងវិជាដកនឹងប្ររូបអំពីរឿងបាលសិកាវិសាខានឹងឯងសំពោរ8ប្រការពីព្រះរាមាភិរៀបរាប់សពគ្រប់ដោយខ្ញុំកណ្ដាលខ្ញុំបានសម្ដែងទីខាងដើមហើយរួចទៅបានរឿងនឹងឯងដែលពិខុសសរសើរបាលសិកាវិសាខានឹងបានព្រះរាមាភិរៀបព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងជាដកពីមុនមកនោះនៅក្នុងមិទិលានគរនឹងកាលនោះមានព្រះជាឈ្មោះសរុចជាព្រះជានឹងមានបុត្រ ណាមានបាត់បាត់នោះដាក់ឈ្មោះសោរុចិតដែរបានឲ្យទៅរៀនសិលសាស្ត្រនៅតកៈសិលានគរហើយមានព្រះរាជបុត្របរិជាក្នុងនគរបរិញ្ញាសីហ្នឹងទៅរៀនដែរមកជួបគ្នានៅសាលាសំណាក់មួយក៏រាប់អាមគ្នាស្គាល់គ្នាទៅរៀនទាំងអស់គ្នារៀនបានចេះដឹងសັບគ្រប់ឲ្យតម្លៃគ្រូអាចារ្យឲ្យសັບគ្រប់ហើយវិលត្រឡប់មកវិញដល់ផ្លូវប្រម៉ែងមកនគររៀងខ្លួននឹកគ្នាណាឲ្យគ្នាឲ្យសន្យាគ្នាសន្យាធ្វើប្រឡងនឹងគ្នា นั่นนานมีนกูนปรอนานมีนกูนสรีเอ๋ยๆจังนะឲ្យបានគ្នាជាភិយាស្វាមីយ៉ាងសន្យាព្រោះស្រឡាញ់គ្នាណាស់ដល់ក្រោយមកនៅឯនគរមិទិលាហ្នឹងនគរមិទិលាហ្នឹងក្រោយមកក៏បានឡើងសោយរាជហើយណាសរុចិហ្នឹងបានសោយរាជទៅក្រោយមកមានកូនប្រុសដាក់ឈ្មោះសរុចិទៀតវាបីឯងគេណាជីតាឪឯងនឹងកូនសរុចិហ្នឹងបានកូនប្រុសឯងព្រះជា នៅឯនគរបរិញ្ញាសីណាព្រះជាកុមារនឹងក្រោយមកបានឡើងសោយរាជទៅក្រោយមកបានកូនស្រីឈ្មោះសមេធានឹងបានអញ្ចឹងទៅក៏បានដឹងតំណែងទៅវិញទៅមកហើយមួយមានកូនប្រុសមួយកូនស្រីហើយក៏ត្រូវចាត់ចែងឲ្យដើម្បីឲ្យបានព្រះជានៅនគរបរិញ្ញាសីដើម្បីប្រគល់សមេធាកូនស្រីឲ្យទៅមានប្តីនៅនគរមិទិលាហ្នឹងក៏សួរកូនស្រីថា មានបត្រីសេចក្តីទុករបស់មេត្តាក្រៀមតើទុកខ្លាំងជាងគេគឺស្អីសេចក្តីទុកខ្លាំងជាងគេរបស់មេត្តាក្រៀមគឺស្អីណាបានបត្រីឈ្មោះសមេធានឹងទូលបិតាថាគឺស្ត្រីឯណាដែលមានចិត្តប្រចណ្ឌនិងស្ត្រីដតីដែលស្ត្រីនោះរួមប្តីជាមួយគ្នា នេះគឺជាសេចក្តីទុកដ៏ក្រៃលែងរបស់ស្ត្រីរបស់មេត្តាក្រៀមណាមានភារយារួមគ្នាណាហើយមានចិត្តចំណែនចិត្តប្រចាំកើតឡើងហ្នឹងអាសេចក្តីទុកខ្លាំងជាងគេនៅត្រង់អាសេចក្តីប្រចាំសេចក្តីចំណែនកើតឡើងហ្នឹងឯងព្រះនាងសមេធាប្រាប់ថាជាសេចក្តីទុកខ្លាំងជាងគេរបស់ស្ត្រីដូច្នេះចង់តិចកប់មិនចង់លើកឲ្យពីព្រោះ ព្រះជាដែលនៅនគរមិទិលាទីកាលណាឡើងសោយរេត្រូវមានស្ត្រី16000នាក់ជាភិយាដល់អញ្ចឹងពេលហ្នឹងព្រះជាសរុចិណាស់នឹងដែលត្រូវអភិសេកណាដែលត្រូវបាននាងសមេធានឹងណាលឺបីតានាងសមេធានឹងថាអញ្ចឹងថាមិនចង់លើកកូនឲ្យទេពីព្រោះអាណិតកូនណាមិនចង់ឲ្យមានស្ត្រីរួមប្តីអីទេ ព្រះរាជាត្រូវតែមានមួយពាន់អញ្ចឹងបានសរុចិណាស់ទៀតបានលឺរូបសម្បត្តិរបស់នាងសមេធាសមេធានឹងបានមកជាវិសាខាណាទៀតនឹងសរុចិណាស់នឹងថានាងសមេធានឹងស្អាតយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះល្អយ៉ាងនេះយ៉ាងនេះព្រមរាប់ថាអត់យកស្ត្រីដតីយកតែនាងសមេធានឹងមួយណាអញ្ចឹងបានបីតានឹងព្រមប្រគល់នាងសមេធានឹងឲ្យមកព្រះរាជាក្នុងមិទិលានគរអត់ អត់ព្រមយកស្ត្រីដតីមែនទេអត់នឹងហើយក៏បាននាងសមេធានឹងបានបន្តិចឆ្នាំទេរហូតមួយម៉ឺនឆ្នាំទេមួយម៉ឺនឆ្នាំមនុស្សហ្នឹងពួកមនុស្សអាយុវែងហ្នឹងឆ្នាំសម័យហ្នឹងប៉ិនតែបន្តនាងសមេធាខ្លួនឯងវាអត់កូនចាមួយម៉ឺនឆ្នាំអត់មានកូនដល់តែអញ្ចឹងពួកអ្នកស្រុកបះបោថាអត់មានមនុស្សតវងតកូលអត់មានអ្នកណាគ្រងរេតបន្តដល់អញ្ចឹង សុំឲ្យយកស្ត្រីដតីទៅសុំឲ្យយកស្ត្រីដតីទៅ16000ហ្នឹងគង់តែមាននាងណាមានបុត្រទេហើយព្រះជាប្រកែកទៀតប្រកែកក៏អត់ទេយើងបានសន្យាជាមួយ
Beneng TV ấy, sự mê thi, mà xây dựng cái thợ vô sự trai đặt tay, mặt trăng trai chia, mặt trăng ắt trốn, về tao sẽ sự mê thi luôn ai ta ăn đặt ở đây rồi, nè, đang chân tới cái thắng, dân chặt chay ai trai chia, thấy trai chia một thời vô pro mới bị dân chặt chay, hơi dân tăng nơi nông phiền dễ chia miệt đa bỏ trai chia tới chứ, dân tới cái ban grab tour trai chia chia xoa mây đang ấy xong chặt chay, vô sự trai đặt tay, rồi ban sát sát buồn toàn nè mà. Rồi bạn buồn quan nẹ mà buồn quan nẹ nâng anh máu ban mà mơn chứ nắm về ọt miền câu nạc tạm buồn quan nẹ nâng trẻ nâng đoàn chân mà mơn chứ nắm nâng về ọt bán mà mơn chứ nắm cái rô buồn quan mà tiệt ọt miền câu tiệt tiền anh nâng thay màu tì niên srei srei rư màu phí sạch đại chó về ọt câu nâng nâng mà mơn chứ nắm cái mà tiệt buồn quan tiệt cho tiệt tại buôn mơn cho nằm đến buôn mơn cho nằm nâng về cực chất đây mà mơn vào mùi con á buôn con buôn đó mà chứ nữa mà mơn vào mùi con á hãy luôn luôn ai nghiêng sẽ mê thế nó mà mơn cho nằm đấy luôn tức pram mơn cho nằm ở miền con mùi nè đoàn chân tư phụ nhận được cô tha xong ơi mai xây xong ơi phải về ấy từng ở nâng thôi thì đây bật ma buông xuống ơi rồi tăng buông xuống là nên mà mơn vào mùi con nó có thôi quạt xem xem tập tam là biết là bỏ luôn các phương vật đôi cô các phương vật đôi cái anh chẳng tới đầu giờ tham về là ó nữa vật tại địa bàn nó phải bỏ để sắp xong mấy miền cồn nên sẽ mê thế miền bờ đây là xa xa pram là hot mà tiền đầu chẳng tới cả bàn lang cả căn bậc sáp xem mà tiền là bao sốt được sớm không ngày là bao sốt nông ca nó bre xem mà sam quốc của ông sao bị chết chết bà ăn bre bà rồng bồ để sắp chết bà ăn tiền nằm bị cha ra nam ở tới khơi khơi vật tại địa bàn là ó nữa rồi bao nhiêu sẽ mê thế năng bật miền bật chân vì cha là nam ơi tới khơi tê và bật mũi để than tàu bật tầng để bật nâng an nâng ai tầm bay từ bờ đại sơn thị chỉ bật bình yên sớm thế nâng bờ địa chi không được cô mình thì là nâng ban hay tê bật nước miền bon thì đã ban phớ ban ban khoai dừng han bên là ban đọc bề phải chơi cờ cốt bầm pi on tiền bị chuyện một nâng hãy ban thì muốn bề phải chơi cờ cốt ơi quân nơi nâng mật lễ không bề có sang cất phải bề phải chơi cờ cốt bầm pi on nâng tiền bàn phơi cất phai treo chè cái bột bàn bột nâng anh mà cầm tê vào lốp nước nóng tê vào lốp tê mau tê bột nâng ọt trong chỗ tê mau chè vào nâu hê cao đây phải anh nâng tư sầm nâu ôm po xong ơi tê bột nâng chỗ tê mà cao chè vào nâu to vào nâng phải anh tham nâu không thơ bột ơi mau tê vào lốp khiêm bỏng từ chỗ tê từ cầm tê vào lốp cho anh lơ khiêm bỏng từ cầm nâu thơ ấy bầm nâu thơ bột nâng mây mau tê và ra từ đây anh chăng bàn phải anh rạp luôn thả bầm mà cao chè vào nâu dương nâng prom ai phơi bị miên và sa đôi tê vào lốp chăng là phải anh làm chẳng có prom nằm một lần chọn tệ nó phải anh có ba màu chọn màu thì mất chia tập bò đào chừng cầm lơ cả tới chuột niềm mà mơn của mùi con nó nằm xua thành niềm ai chọn bàn bót lợt đầy sầm tiền trong ó khnề tiền nhầm chả chọn bàn bót sầm tiền tập bò tiền bót chẳng niềm nam miền sài lo trầm trầy lo miền sài pram miền bao sắt khu này được ắt miền sài pram sài lo bao sắt ấy nữa ắt đắng bàn nè bằng hai tên niềm sơ mê thề tới thành niềm nó miền sài pram sài lo bao sắt chẳng niềm mà mơn và mùi quan nó ắt tới và anh nó bàn tới lơ và xa tiền nơi cái đào cát thì mất chết tập bỏ nát chuột niềm sơ mê thề xa su niềm sơ mê thề chẳng tới niềm sơ mê thề nâng ấy bàn và cả đặt nhà tiền bờ nhằm chặt nâng bàn bật nâng cứ nhằm chặt rồi rì rì na bàn phải ăn xả su pi sel rồi bàn ăn sớm thế nè hay bàn ăn sớm thế rì rập miền bờ mũi chấm nách tiền miền bờ mũi chấm nách nè đào sạch chả về cha và cả lang thang tăng tài ti nhằm chặt bàn preswa mây mau đà đạp na nhằm chặt mình đại miền chất nức bật preswa mây đào cái đào vị cha rì sớm bây giờ đào chất tiền ti chấm buộc mốc tiền ti cầm bằng mốc là hột mau đào sạch chả về cha nè từ sau mình xem bàn bật bật thả mình bên chỉ bịa bịch tê chỉ bịa họ bật nhầm chắc sau mình có bao xem bài chỉ vòng về phía chứ nè rồi tới bàn tô tia thả tăng đi nhầm chắc chặt chay ao miên sợi dây từng lái chia phía diêm rồi bao phía chia mà mơn và mùi phật năng máu nhầm chắc mình đại miên từ đây trở lại mình đại miên từ đây cào lên nền nam mình đệ nhầm chắc miên chặt từ lạnh mà chìm phu nền nền tổng o năng ai đôi chỉ nhầm chắc từ lạnh luôn ai đai
nâng nâng chìa bệnh sạch chạc xong mình khi nhóm ăn bọt lọ bà bệnh nâng chìa mũ xa xong mình khóa khi bài chìa phẩm bệnh phía dọc chạy bạc cả rộp rương chân ấy tì bây nó bì rương ca để bà ra nữ bìa xạc cà mạc co tình lai nhưng mà chắc mình đang miên bệnh xong đây cũng rùa cầm rơi anh măng a hong từ lơ tìa xạc cà mạc co tìa xa tìa xây na tê nâng chìa bệnh sạch chạc xong mình khi nhóm mình chắc bạn bọt lọ cho bà bệnh nâng mũ xa xong mình khóa khi bài chìa phẩm bệnh phía chứ nâng hay chìa bì xe nó cứ prepasada miền ca sơn đốc pro phần này mà đây nhà mình cha na tiếng pre chuyển nợ pre chuyển đi rồi bà prepasada có sơn lan nhà mình cha na hay nhà mình cha chia sẻ tây usa bầm ra miệt đa bị đa khăm mệt nâng ai mình chưa chịu ô giúp ở ngay này chỉ bịa sạch chạ bà bịa này chỉ musa xong mấy cái bài xem bài chỉ vùng phê cho bà chỉ bịa sạch chạ và cắt cho bài xem bàn bật lọ nâng nâng bà cà tì bùa này tì bà rạm nơ rì bà rạm tì cà thuơ tiên ai đòi phù xa mà nạ priêm miền bạc đầy liền xa rô hốt ọ cà chết địch mau tôi chỉ nè cầm sọt tù được cốt cực nhầm chá tàn ai chỉ nịch đà nì chỉ bệ sạch chạ xong mấy chăm bàn bọt lọ bà chỉ bệ mù xa xong mấy cà bà khen bài chì bàm tì phê ấy rương tì bà mùi nếu cực nhầm gần á rẻ xa nư nì chỉ xe lọ cà chỉ nịch hay nhầm rẻ xa nư ở bao sắp xe ọ ngay đập buôn đập pram nâng ngay bầm bay này pa hay pa ra ha rồi dẹp pa tiệt nên chia sạch chạ bia cha sau mấy khi bạn bật là o hay bảo chia mũ xa sau mấy các bài khi bài chia phần pp cho Phật các đại nha thì cô phải nói trong giấy to từ tiệt và em cứ thật tục anh giấy to tiền ba này off về từ thời ca nơi tề và lột ra nằm nơi non prea từ tha nó cầm đánh prap thả bật tục anh em nó giấy to từ tiết tới cầm đánh kia tha một quan kia tha từ tiết nó rip rap pi rương rồi biết đôi khi chăng chăng ấy nè và anh po cặp từ anh sờ sa nên sờ mê thế đừng rip rap sập kêu tới nâng từ tiền bật ai rồi cái từ lập từ vinh tới bạn từ nên sờ mê thế từ ở sờ bay rip rap xua đâm thay cho anh chị ấy sập kêu chăng ấy nè bạn tế giúp nâng anh tế và bật nâng tế và bật nâng chú mua nệ lệ ca rạ tế và bật nệ lệ ca rạ tế và bật nâng bàn chỗ tệ mà bật đệ sân thị ấy bật đệ sân thị tệ đọc khai đến tớ sổn mà nâng nâng sơ mê thế nâng sơ mê thế à dụ chuyên pram ơn cho nàm ấy nâng nâng chuyên pram ơn cho nàm ấy hay trùa trùa cuốt để đọc khai để sốt bọt má hay sốt bọt má bọt nâng bàn là dụ đọc ở mùi chân trời ạp xay ấy xoay rẻ tiền nằm bê nâng trời cực cư đầm bây sang xong và xa hát ná và anh trông chìa bàm chặt với sở cam tê ở bọt oi mò nì mệt với sở cam tê bọt nông cao nâng bàn mò chìa bê hẳn non tiền nì mệt chìa bà xa chìa tích oi mò tiền mà đông tiền nâng áo lì xong rồi bò bọt nâng anh bọt nâng bàn mò chìa phát vì trị tiền thật bàn có sang cột phai tê phía chìa cực phút nữa ná thôi ơi và anh ai nì mệt bà nì mệt nơi bà xa nâng rừng nâng sân khai bà nâng anh chìa cao xâm đánh ở khơi thà nông ca nâng bà ông chìa bà anh bàn bà tiên bù ơi chìa mê thê nâng anh đây chìa mê thê trời ca chọn bàn bọt nốt bà ông bàn bà tiên bọt ơi đòi từ sông ở tiêu bọt chỗ tệ mà ca nâng nâng bà ông xâm đánh chân nâng hay ông bàn sĩ cao vi xa khá nê chùi nông bà sát sân ai chả ná thê ná thùng bay tiện tôn nâng rương vị nây tiền có chui đây thì khóc miên sụp hiếp mình đó bà tư đừng bay sẽ gây sạp xôn ai đừng bay nhăn sụp thiên này tì oi on thói oi ọt sẽ gây chết phá ở ba sĩ cao vì sao khá chấp chay anh không kịch cao lắm nếu khá nông anh ấy tạm sức khá bọt nâng miên rương bà tìa gì nâng tay anh tài tư cam tài cô ổ bà thạ nâng khá nông khá nông sao bà thầy tiền nâng khá nông bê mùi nốt sạch sạch nâng sạch trây mà nè nên là chúng ta cái lớp ở miền cửa đầy ấy đó là xua kê nèm lưng tơ mà ấy tơ cam tơ cô nói ấy tơ cô nó ốp bật hạ lộ kết lộp tơ cam tơ kê tiết tơ đó xua rô nèm lưng thiền vì bạp tơ nèm lưng tơ tốc chô tơ nông tơ tốc tơ nơi nông tơ tốc tơ pi nè hãy bên nó ở ba sư ca vi sa khá ở ba sư ca vi sa khá nó không sao và thấy nó đến cứ là bay thay chi sợ trây miền mồng cơ sợ đây xua sợ đây cứ mình sợ miền rốt miền chùm ngư miền đồng cáp ấy thế mà lo hãy kìa chặt tốt thay chi sợ trây mồng cơ bê phơ mồng cơ ca bê bì bê ấy kìa chơi anh gặp tâm đại khá nê phơ bôn phơ tiên anh chơi nha đầm bay thay chi mồng cơ bọc kê ná nằm hai cái tay thì chun bài gặp vì sao môn kê chuyện này cho bà sư ca vi sa khá nữa đến nâng miền dùng đây nâng thăm mà bà ta bà thà nâu bên nó mà bà sư ca vi sa khá khơi trên khẩu tê gì nâng chấn có miền bùng nông là ó chô tập rạp lâu luôn chắc mà nơi nông bình túc ngắp thì môn miền được kìm nhưng ọt xong rồi mê nâng xong bây phụ con chắc ọt miền bùng nông của bà thua ấy mình là ó mình miền bùng nông của bà thua ấy giang nà cả đói phân tê nẹ đợt tê kì khơi nhá kì ọt miền sẽ đây chỉ là khá kì ọt sự thi
ອັດຕະຍິອັດສະດາມອັດສະດາມບາສະການສາຄາບາສະການສາຄາມາປັບປິຂໍຈັ່ງໃດໄປຂໍຈັ່ງໃດຕູ đại ai cũng rất rương là các bạn để pin nhẹ chẳng bao nhiêu ba thì ca na để miên địa cha cua chưa ban làm trao nợ bắt ra chưa cả bắt phong thế để xe bắt ta chết thì dễ ai vượt khâu bị khâu nó từ tua rập nợ bắt na ở vì nơi thua đã nợ bắt nâng chẳng tới rứ thả u ba thì ca để miên phê thằng đây cua chưa ban luôn ai đang trao bắt na đó vì khâu nó bắt ra chết phong thế thì xe rứ co ta chết thì dễ nó cứ tới vì nơi thua đã bắt thì khâu nâng tay mà đầu làm ba trao chọn ở bát na hơi cứ ở đặt cắt ở bát nâng đây mà đó chồng phu hậu ba thì cá để miên tiện chồng đây cù chứa prea tật tha prap tha cứ chia prea ở đây giờ bậc cửa tiền đại ban chồng đây sập ta phật được phật chỉ đào chồng tới nó anh nâng cứ ba thì cá để miên tiện chồng đây cù chứa nâng cày má một tia gì nâng mình lấy nông tì bát tì băng chết này kê đây vấn đề tận lực ngay tì tì chia kê kê mơ khơi tới kê sẽ đạp ở lử ອັນນັ້ນឧបາສິກາວິສາຄາໂຈເຕປັບຕິດນັ້ນນັ້ນມີເລື່ອງອັນໃດຂອງອະນິຈະຕະສະການບັດມີປີອະກໍາບັງຕິຈະນັ້ນນັ້ນອັນນັ້ນຖືឧបາສິກາໄດ້ອາດມີໃນເປດສໍາໃດຄູຊື່ບານນັ້ນອາດຈောက်ໃນອະບັດສັງເຄດໄດ້ເຊັ່ນນັ້ນປາຈິດຕິຈະຕິດນັ້ນນີ້ຄືຈະເລື່ອງឧបາສິກາວິສາຄານະຕິດນັ້ນໄດ້ອາດຊ່ວຍຕົມລົບບໍາລົງຂອງພະສາສະໜາຊ່ວຍການເປດກັດຕິຍົດພະສາສະໜານັ້ນນັ້ນໃຫ້ຂອງ
bà sĩ ca vị xa khá cụ ở dân chế đẹp thoa đài. Thì gần này nâng một nửa vông tên bàn bố. Nơi chìa sử trầy nông tập cố chọn bố. Cũng lái mình ai bố. Khót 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 ai miền bà đầy. Miền bà đầy miền bà đầy trời. Đói cả miền bà đầy. Xích về nửa lời bà đầy xong bà đầy mà bố. Bà đầy chết lõ nế xin ai mà bố. Đói mà bố tới. Vì mình đang xuân ấy lên miền cua rùi giấy. Nằm đói mà bố tới. Bố không xử mạng tê và tốt. Bố bây giờ là thông tớ tớ tê và tốt. Khai mạc kế bình đánh ai. Thì khởi này nâng sập. Thì khởi này nâng ắt rôm sắc sờ lạnh nuốt sờ lạnh tăng tin toàn miền tây à lấy tê và toát ấy mà ở khiêm khiêm sắc ấy khiêm miền bùa ở tư chừng bùa lâu tê và toát ấy khiêm bùa ở tư chừng bùa presasda đó mấy mấy năm khiêm tự chụp presasda đó rừng ra nước ban từ đó presasda presama samput và ông trung triệt ha triệt tha sờ lọ hay ở miền trung sờ tê thì gần đây đang nô miền cua tăng vì bận bùa ban té cầm ao viên để chay từ ông chẳng và ông tra hai bà phát sinh cái cầu sao là na từ bên ba thì cao thì xa khà thấy năng ao phải open lấy đây chị ấy đặt được kẹt hàng trôi trong vì lấy mà viên để chay năng bán phải open lấy năng ấy ao ở ba thì cao thì xa khà năng ấy chặt chẽ ở ba thì cao thì xa khà quật viên nón nằm chết vô thì cái này năng đặt nông viên nón từ mờ chập đầy chập chừa mờ mờ sệt mờ buộc ấy dần mệt dần mát đâm món tiền đâm thở rập thẻ rập ngày từ nàng miền cua tăng bị một buộc bán nó prap preo bể lấy cắt cái đây phân để mang thêm nàng thì cái này nương cứ tham biến sai bỏi sầm chẳng tới có rung ngập thì co nàng bàn tay nàng ra hốt bán bớt sâu bật nàng má bà tạ xin thì co so vô tới tình chân tay ra hốt bán màu bút chia preo của mara cắt sập bàn chia preo ra hón nữa thêm cùng pu lơ vì khẩu từng lái mai kháng sầm đành thua đau vì chất vì ro men chẳng thế nàng chẳng ai thì cái này đang luôn ai nhá, sờ lạnh côn, tê chân tê, áp ba nằm lạnh mẹ pha lê cài mất tơ là côn trai ủ bay, đây áo của miệt ta phần nấm của mình đang chặt thì côn đấy, đòi chân tê ăn chặt đấy, ăn chặt anh ấy, vì chỉ đừng ăn chặt mùi là ó, chặt nên bị bắt thì côn đó không có bực thua, vừa ti phân ở khu làm chờ ra, nên hiệp bồ đề ca và ông đại phật đàm nát đến, sọc hà sạt hì bạt tật hệ ta, côn sẽ đạp tê na sạt sa đa tu miền bàn nữ sạch thịa khăn nông bệnh trông nhiên. Côn bàn chỉ nhiên miền bệnh nằm phẩy. Sạch thịa tăng mòm khăn nông chất sân đàn. Côn bệnh chìa bàn phật rưỡng à sâu. Chỉ nhiên miền sọc xâm rộc chuộc phẩy. Mẹ lọ bệnh cử từ tì phật sạch.